Bankada CNRT preokupa ho Ministériu Saúde seidauk instala mákina fase raan ba ospitál rejionál sira ne'ebé hetan ajuda husi Xina iha tinan kotuk. Iha segunda ne'e, liuhusi sesaun intervensaun diversas, deputadu husi bankada CNRT, Romeu Moisés, lamenta ho Ministériu Saúde ne'ebé seidauk instala mákina fase raan ne'ebé hetan ajuda husi empreza xineza, wainhira Primeiru-Ministru hala'o vizita iha nasaun Xina iha fulan Abríl tinan kotuk. Deputadu ne'e husu ba Ministra Saúde atu orienta tékniku ministériu nian nune'e bele instala mákina hirak ne'e hodi ajuda pasiente sira wainhira halo tratamentu iha ospitál. Ha'u atu hato'o ba Exelénsia Ministru Asuntu Parlamentár atu hato'o partilla informasaun ida-ne'e ba Ministra Saúde. Relasaun ho vizita Primeiru-Ministru ne'ebé mak bá iha Xina iha fulan Abríl 2025. Iha tempu vizita Primeiru-Ministru nian hetan apoiu mákina fase raan unidade 10. Tanba ne'e mak ha'u preokupa, i deputadu 65 iha ne'e mós preokupa. Ministériu Saúde, ministra nia planu to'o ona iha ne'ebé ba instalasaun mákina fase raan unidade 10. Até data seidauk halo instalasaun. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo promete sei enkamiña preokupasaun ne'e ba Ministra Saúde hodi responde. Hanesan informasaun ne'e ha'u mós rona, ha'u sei envia ba Ministra Saúde oinsá ekipamentu ne'ebé ke tuir intervensaun señór deputadu sira-nian dehan katak fornese husi governu Xina. Ha'u sei envia ba ne'ebá, perlu halo esplikasaun. Ohin pergunta sira dehan katak seidauk instala ou seidauk, mas ha'u sei envia tanba ne'e kestaun informasaun, kestaun tékniku liuliu. Se iha ona, seidauk instala tanba saida, ou instala ona karik, nia instala ne'e iha de'it ospitais sira referál, iha Dili ho seluk-seluk tan, ou kestaun saida. Antes ne'e, Xefe Departamentu Medisina Interna iha HNGV informa katak mákina fase raan hamutuk 14 iha HNGV funsiona ho di'ak hodi atende pasiente sira ne'ebé presiza. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.